Ces ntawm no kuv piav ntxiv ib los tag nrho cov qeej kuv tshuab, tsis hais kuv nyob hauv tsev tshuab lossis puas nyob nraum zoov tshuab lossis mus ua si tom tej roob, kuv tshuab ces kuv tshuab cov uas nim no mloog tau tag nrho xwb na, tshuab me nyuam qeej ua si, qeej lom zem qeej ua si nkaus xwb. Mas mloog hauv vaj hauv tsev los yeej tsis txhaum, kuv yeej paub hais tias yus yog ib tug laus peb yuav tshuab yam mloog tau xwb, yam mloog tsis tau thiab yam tsis zoo mloog kuv yeej tsis tshuab. Es kuv muab tham li no rau peb kwv tij Hmoob, nej cov uas ho tsis paub, cov paub paub lawm los zam txim pub, ho nej cov ho noog noog tuaj, es nej tsis paub hais tias tej yam ho mloog tsis tau tej yam ho mloog tau. Ces Hmoob muaj ntau ntau tus tshuab na, tiam sis mas luag tshuab tus tshuab li cas los muaj ho. Xab phaub li txij kuv tus Nyiaj Pov Xyooj no tshuab ces kuv tshuab txij cov mloog tau tag nrho xwb na, cov mloog tsis tau kuv tsis tshuab. Es qeej ces tshuab coj los tso rau sawv daws mloog ces kuv yeej tshuab yam uas mloog tau hauv vaj hauv tsev xwb kom tsis txhaum cai rau leej twg xwb na. Es kuv qhia li no rau nej sawv daws cov me nyuam Hmoob tiam 21 uas nej tsis tau paub xwb os mog. Es ua tsaug ntau na, zam txim pub rau cov laus uas ho paub paub lawm los txhob xav li cas, qhia rau cov tsis tau paub kom sawv daws ho paub peb txoj kev cai tshuab qeej li cas xwb na. Es ua tsaug.